tangan awak, Bapak. Dikarajo ko mancari rida Allah. Jadi ustad sarupo ambo ko mancari rida Allah. Jadi pangurus musajik mancari rida Allah. Kok mintak pitih istri diagiah mancari rida Allah. Jadi carilah rida Allah, mudah-mudahan masuak sarugo. Bacaronyo bangun ukhuwah, bangun syariah. Kita tingkatkan itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallah, fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifah. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Yang dimuliakan Bapak Pengurus Masjid Al-Muflihin, Kecamatan Mandau, RT RW-nyo ndak dapek dek ambo. Kecamatan Mandau, Kabupaten Bengkalis, Provinsi Riau. Alah tu mah. Yang dihormati bapak-bapak, nan kami dahulukan salangkah, nan kami tinggikan sarantiang. Ruponyo urang-urang Minang nyo amalkan bana pantun urang gaek, tasisik di atinyo kutiko dilalokan di buaian. Guno cubadak diladangkan nak ka ganti baladang lado, gunonyo anak digadangkan ka pambantu ayah kok tuo. Karatau madang di ulu nak babuah babungo balun, marantaulah waang dahulu di rumah paguno balun. Lah di rantau, di kampuang jo babini. Wah, itu bapak-bapak, hebatnyo urang Minang. Ya kan? Urang kampuangnyo jo nan nyo bela. Alhamdulillah. Lai sehat ibu-ibu, bapak-bapak? Lai. Bara nan ka sehatnyo nanti mati jo. Caliak lah. Nah. Pasti mati. Ba mangko mati itu. Karena apa? Karena memang itulah hidup. Kita ini semakin hari semakin maju, Pak. Ndak ada yang mundur. Kalau ada orang mengatakan mundur, itu ndak benar. Ya kan? Kita maju, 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 maju. Akhirnya tiba di liang lahat. Kalau lah tibo di liang lahat, tandonyo lah mati. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Mulang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Iyo. Iyo. Ah, cubo ulang baliak nan den baco. Iyo, barekam semua dulu. Alhamdulillah. Saya doakan jamaah Masjid Muflihin, jamaah musala dan masjid sekitarnya yang malam ini juga ikut bersama-sama menggabungkan diri, membangun silaturahmi, membangun ukhuwah Islamiyah, membangun syiar Islam. Mudah-mudahan Allah meredai kita, baik yang tinggal di rantau maupun yang tinggal di kampung. Orang sekarang mengatakan, hendaknya antara perantau dengan penduduk di kampung selalu bersinergi. Amin. Ya Rabbal. Ibu bapak yang terhormat, yang saya muliakan, dari ayat yang kita bacakan tadi, itu rasanya sesuai sekali dengan judul yang diberikan dek kamanakan ambo, pakiah ka ambo. Jadi, inyo urang Pisang, Pak. Ambo urang Pisang juo. Ya kan? Namonyo Pisang Simabua. Ndak pisang nan ka digoreng-goreng urang ko doh, namo suku. Itulah suku di kampuang. Kalau di Baso, ado ampek pisang. Pisang Simabua, pisang gadang, pisang laweh, pisang sabu. Kemudian Caniago baitu juo, Sikumbang co itu juo, Jambak co itu juo, Koto co itu juo, Guci co itu juo. Mako nagari kami tu disabuik anam suku. Nyo tanam lo di urang gaek dahulu baringin. Mako namonyo Baringin Anam, karano suku anam. Kini tingga tigo sajo. Lah punah baringin nan tigo tu. Itu tando-tando ari ka kiamat. Urang nan di rantau, urang nan di kampuang, ka punah sadonyo nanti. Akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita semakin hari semakin dekat ke liang lahat. Itulah yang disebut hidup itu maju terus, tidak pernah mundur. Apak-apak, ibu-ibu, alah siap mati? Ambo yakin siap. Urang nan tak siap mati tu ndak acuah jo agamo ko doh, Pak. Ndak acuah. Ndak mau dia menjalankan syariat Islam ini, tu urang ndak acuah namonyo. Nanti kalau orang ini mati, ako jalan kosong oto namonyo. Jalan kosong. Kalau tibo di jalan balubang, malambuang jo kato itu. Ndak ado baban. Ya kan? Mako oto kito jan dibiara kosong, harus baisi. Isinyo amal saleh. Apak-apak, nagari awak dijajah dek Bulando 350 tahun. Nan dicari no ndak kopi jo cangkeh doh, Pak. Ndak palo doh. Nan dicari no ameh. Ambo mangaji ka Alahan Panjang, ado 70 kilo dari Talang Babungo tu ka Rimbo. Ado tambang ameh. Ambo tanyoan, ameh siko ko mulai ditambang ko, Pak? Ko lah bekas Bulando, cek. Mangaji lo ambo ka Lubuak Sikapiang, ado lo urang mandulang ameh sinan. Ambo tanyo lo, apo tambang baru ko, Pak? Lah bekas Bulando. Jadi SDM awak tu memang randah dulu, Pak. Dijajah awak dek Bulando. Padahal urang awak ko ado ilmu sihir, tinggam gayuang parmayo. Kok nyo tinggam se Bulando tu, ciek sari kan ndak, Pak? Ako ndak ado nan mampu tu, 350 tahun tajajah. Sampai kini, ipaolok-olok no juo dek Bulando ko lai. Ado. Ano minum kopi, awak daun no. Dari Duri ko pulang kampuang, minum kawa daun. Itu minuman urang tajajah tu mah. Ya kan? Kopi daun. Ah, kopinyo di Balando, daunnyo di awak. Lah, di ma nan paliang banyak ameh di Sumatera ko, Bu? Tu namo nagari. Ya kan? Di ma ko? Di Bangko. Ba mangko tahu, Ustaz, jadi pantun di Minang. Didulang sadulang lai, pandulang ameh di Bangko, diulang sakali lai, panyambuang kaji kito nan tingga cako. Agen pai no tu. Ibu-ibu, bapak-bapak, kito taruihan. Kemudian, ciri-ciri orang yang membangun ukhuwah itu, pertama, memuliakan tamu. Ambo sabagai tamu, walaupun banyak nan sasuku sakampuang jo ambo, tapi dek tingga ambo di Padang, apak jo ibuk nan manunggu tingga siko, nan tamu tu ambo. Fal yukrim daifah, muliakanlah tamu. Dari bukik ambo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, lah tibo ambo di Duri. Ka naiak ka ateh rumah pakiah cako, pintu mananti jo tabukak, lapiak takambang bakeh duduak, tatagak janjang bakeh naiak. Lah duduak ambo di ateh rumah, adaik tamu dibao makan, adaik alek dibao duduak, diagiah nasi nan sapiriang sarato pinggan, sarato samba nan sapinggan. A nan kecek pakiah ko ka ambo tadi, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Oh, mak, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taidang, kito abihan samba kasadono. Ambo dek sadang lapa, Pak, singkek se jawek. Dari Pitalah ka Batipuah ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah kono mamakan nan taidang. Ambo lapia sakali sajo. Abih tandeh sajo. Mudah-mudahan masuak sarugo pakiah ko jo bini. Amin. Baitu jo jamaah Musajik Arafah tadi. Nyo bao ambo makan ka rumah makan Pagaruyuang, urang nan dibao urang gadang salero. Ya kan? Tu ndak ado nan babasonyo. Ya kan? Ayam panggang ciek, ayam gulai ciek. Tambah lo jo jus jeruk angek. Masuak sarugo lo lah urang nan bao tu. Amin, ya Rabbal. Ah, itu salah satu membangun ukhuwah Islamiyah, tamu nan datang tu dimuliaan. Dek tamu ko lah gaek, kok baniaik jo nan ka tibo maimbau jo kapa tabang, nan disuruah jo urang gaek ko naiak travel. Dek tadanga dek Pak tu. Nah, balian tiket, ah, ko japuiknyo ka bandara. Kalau ustaz mudo sarupo iko, ndak baa doh. Dipabinian ciek lai, ndak baa doh. Iyo kan? Ko ustaz lah gaek lah 70. Nah. Kemudian, orang yang membangun ukhuwah itu, falyukrim jarahu. Pak, ado apak nan dari Kamang, ado nan dari Talatang, ado nan dari Magek, ado nan dari Pandan, ado nan dari Pasie. Pandan, Pasie, itu kasadonyo Kapau. Nah, urang Kapau ko, Pak, kan ado manggaleh nasi di Bukiktinggi, nasi kapau nilis. Ah, suami liau pangurus Musajik Raya tu. Kalau lah giliran ambo mangaji sinan, dek ambo tamu dari Padang Bukiktinggi, Lis, sadio untuak ustaz tu gulai tunjang nan tapak tu nyo. Tahu tabano, Pak. Batanyo dek kawan, ndak kolesterol tu, Ustaz. Kalau perai mah kolesterol. Nyo kolesterol tu pitih awak kalua mambayia, yo kolesterol. Asa perai tintiang salah. Aduh, kolesterol. Baco bismillah. Alhamdulillah. Kemudian kito mambangun ukhuwah Islamiyah, muliakanlah tetangga. Apak dari Kamang, dari Magek, dari ma sajo, dari Baso, dari Payokumbuah, dari Suliki, dari Gunuang Ameh, ya kan? Dari Koto Tuo, Koto Tangah, Simalanggang, dari Suayan, ya kan? Dari Sawah Padang, bakumpua di Duri ko. Kito tingga bertetangga tu, Pak, bukan dunsanak kontan. Ya kan? Tapi kalau pandai kito batetangga, labiah elok dari dunsanak kanduang. Kok sakik ngilu paniang awak malam, sia nan tahu dulu? Tetangga. Maka hidup bertetangga ini sesuai dengan surat Al-Fath yang saya bacakan tadi, ruhama'u bainahum. Bangunlah kasih sayang. Kalau bansek awak dari tetangga, kayo tetangga dari awak, tu kadarullah tu, Pak. Jan bingik ka urang kayo. Ya kan? Kalau awak bansek, tu kadarullah. Jadi ustaz sarupo ambo ko, Pak, kadarullah. Bapak Ibu yang terhormat, jadi baa awak iduik batetangga tu ruhama'u bainahum, berkasih sayang. Kata Nabi, "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Hendaklah kamu membangun ukhuwah itu seperti dua tangan. Ambo umua ambo 70, bara umua tangan ambo? 70 lah. Karano tangan jo badan ko samo, salainnyo ndak ado sakarek-karek. Iya kan? Tangan ambo umua 70, mato ambo umua 70, gigi umua 70, lidah umua 70. Iya kan? Ndak ado bedanyo. Satau ambo, ambo mamakai pariasan ko di tangan kida taruih, Pak. Cincin, jam. Tapi nan malakek cako tangan awak. Lai pandai tangan kida ko mamasang jam jo cincin ko surang? Indak, tangan suok. Talatak di ateh bandua rumah cincin ko, kok bakabuik imangko no di tangan suok. Nah. Buliah nak bakilek mato no. Lai takana dek Apak dulu lah 5 taun nan lalu, jo batu-batu lado diasah urang tu nan. Abang mangkonyo ka lampu tu. Akhirnyo lah ilang tu lo maasah batu nan tu. Acu itu musim-musiman. Iya kan? Abih tu jo urang ka surau, Pak. Kalau ustaz dari Padang, rami datang. Ha, kalau ustaz lokal, ndak ado lah, lalu. Dia salai dia rami je tu. Sabab ado urang pai mandanga kaji ustaz dari jauah ko untuak mancaliak ustaz sajo. Nan kaji nan kanyo amalan tu indak lah. Indak siko, dari tampek lain. Atu jam nan mamakai sia? Tangan kida, nan manyorongan tangan suok. Pakailah dek ang, sabab satiok ari ang mawai nan kapulun sajo. Lai tahu kapulun? Lai, kalau urang Bukittinggi pasti tahu. Kalau Padang, kumuah namonyo. Ah, di Bukittinggi, kapulun, bakumaok. Lah bakumaok, bajuang macam itu. Itu sebenarnya dari bahasa Arab, kumamah. Hanyo tuka di urang awak, kumuah mah. Banyak bahaso Arab tu nan di Minangan. Kalau lamo awak basimpuah tu, ah, tu di urang Padang kapocong tu. Di urang awak kapiaradan. Yo. Kecek apak bahaso Minang kapiaradan tu? Indak, bahaso Arab. Kafir tertutup, dam darah. Kafir dam. Ha. Tatutuik darah, mangko kaki ko ndak raso kaki. Ah, di Minang sajo urang awak, bang, ko tengkak nyek-nyek kaki den kapiaradan. Iya kan? Itu bahasa Arab. Caliaklah di kamus bahasa Arab. Darah tertutup tu kafir dam. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau sakik tangan suok ko, lai mintak bantu nyo mauruik ka tangan kida? Indak, iuruik nyo se langsuang. Iuruik nyo se. Makanan nan lamak, tangan suok ko manikmati. Tangan kida ndak dapek doh. Ndak baa dino doh. Dah lah ado cincin jo jam. Martabak Mesir tu ang lah makan. Ndak baa. Ndak ado bingik saketek jo. Amai tu awak batetangga ko ndak no. Jan bamusuah-musuahan. Kenapa? Al-jama'atu rahmah, wal firqatu adzabah. Berjamaah itu rahmat, bersama-sama berkasih sayang itu rahmat, wal firqatu adzabah, berpecah belah itu azab. Kalau bajalan awak, Bapak Ibu, mangko rancak lenggang awak, dek kaki jo tangan ko baganti-ganti malangkah. Ha. Ado urang jalan nan itu tangan. Ndak ado berlomba dia. Tangan suok ka muko, tangan kida ka lakang. Dia tidak berlomba. Dengan indahnya seperti itu, rancaklah koyah urang bajalan. Ah, begitu hendaknya kita hidup membangun ukhuwah. Membangun syariah bagaimana? Sapakaik awak kalau membangun fisik musajik ko, Pak, di maso provinsi, ndak ado urang nan pancikik jo pitih ko. Nampak pembangunan kalau Apak pulang ka kampuang, kan ado musajik baru dibangun di Garigeh kini. Itu pitih masyarakat sajonyo, Pak. Karano nampak pambangunan tu, basi tibo, simin tibo, koral tibo. Urang maisi plastik nan dimintak sadakah di jalan tu, banyak pitih 100 diisi urang. Ado sari pitih bakumpa dimasuakan urang ka urang mintak infak di jalan tu. Bakumpa, dietong kirono 100 juta. Banyak mambangun fisik ko urang sanggup, Pak. Balomba-lomba, ya kan? Tapi mambangun syariah, baa? Kalau pitih musajik ko ado, tirulah musajik Kokokerian di Jogja tu. Pai studi bandiang pangurus ka sinan. Ya kan? Kas musajik ko harus minus. Jan ado apak-apak nan pangurus musajik, keuangan Masjid Muflihin di Bank BRI 7 miliar. Nyo kecek apak maambiak bungo dek urang. Picayolah jo den. Ko pangurus ko maunggok-unggok pitih, nyo maambiak bungo. Nyo ndak mauruih musajik ko doh, manguruihan musajik. Kas masjid itu harus nol. Uang umat harus dikembalikan kepada umat. Nah, bagaimana umat ini kesejahteraannya beribadah di masjid, itu kita pikirkan terus lebih baik, lebih baik, lebih baik. Sebab pitih-pitih masyarakat. Kemudian, bapak-bapak, karano ulama ko kini lah tamasuak makhluk langka, ado pitih musajik, adokanlah pengkaderan mubalig. Pak, lah banyak musajik, Pak. Hari Jumaik tu ndak datang katib nan diundang sambayang luhua se lai. Jamaah ko gadang sarawa sadonyo. Ndak ado nan pandai bakhutbah. Ndak sadiah apo tajadi model itu? Jadi, anak-anak muda kita yang sekolah di pesantren, ya kan, belum sempurna dia bisa bermuhadarah, adokan pengkaderan mubalig. Siapa lagi kalau ndak kita? Ya kan? Kalau musajik siko, ya urang Duri nan tingga di siko. Ya kan? Ndak bisa diharapkan orang lain. Kaum muslimin, kenapa generasi kita ini harus bersambung? Jangan putus di tengah jalan. Jadi, kaum muslimin, yang saya rasakan hari ini, duo hari diundang dapek menceramah ampek musajik. Itu aratinyo ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan di ambo jadi amal, bapak-bapak dan ibu-ibu basilaturahim jo ambo, ya kan? Nan salamo ko mancaliak di YouTube sajo, kini datang na urang. Ya kan? Alhamdulillah. Ya kan? Ambo lai sehat jo. Tu doa kaum muslimin mah, Bu. Banyak urang umua 70 ko lah eleh, Pak. Eleh, ya kan? Tibo anaknyo jo minantu malam minggu tu jo cucu kan. "Ah, nak siaran lupo den." Ai, ko lai siek jo pamikiran baru. Alhamdulillah. Apak caliak ambo Ustaz tadi, alah ado tando-tando ka mati nampak. Lai bakilek jo ambo nampak. Alhamdulillah. Mudah-mudahan batamu jo awak baliak. Syaratnyo ciek sajo. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado mamanggia, insya Allah ambo datang. Tapi kalau ndak ado mamanggia, itu bantuak ayam gadang masuak surau, ambo tibo siko. Ya kan? Ah, itu sajo. Kaum muslimin, tadi ado curito ambo nan alun sampai. Jadi, guru ambo di kantua dulu, Pak. Setelah ambo pindah dari pabrik ka kantua, ulama di Padang, di Lubuak Minturun, namo beliau Buya Seti Katap, nyo Rohis tantara. Inyolah nan manambah ilmu ambo sacaro lahia salamo bagaua jo baliau di kantua. Ya kan? Banyak jo tambah ilmu jo baliau. Baliau sekolah dulu di Kulliyatul Mubalighin Padang Panjang. Ayah baliau jugo alama, namonyo Bapak Khattab. Jadi baliau Sayuti Khattab. Baliau lamo di Makkah, Pak. Baliau tanyo ka urang Makkah tu, "Ma huwa halal bihalal?" Apakah itu halal bihalal? Dijawab oleh ulama Makkah itu, "Ma fi." Kami ndak tahu siko. Huwa lughatul Arabiyah, itu kan bahaso Arab, mangko ndak tahu kalian, cek baliau. Tahu lah, ini ndak kami pakai. Bagitu, itu barek tu, Mak. Kalau anda berhalal bihalal, sasudah tu karajo nan halal-halal sajo lai, jan korupsi juo, cek. Ah, sajak Pak Soekarno lahia halal bihalal ko lai. Alah baranti urang korupsi sampai kini. Satiok instansi, satiok kantua, Pak, maadoan halal bihalal ko di kantua mah. Setelah masuk kerja pertama. Yo ndak? Tapi korupsi marak juo. Iyo kan? Nah, itu nan heran, Pak. Jadi nan tapek, kalau ka korupsi juo sudah halal bihalal, ndak halal bihalal namonyo, halal biharam. Disurek lo di spanduk itu. Kami berhalal biharam. Nah, itu tulisannyo ndak. Ah, jadi saudara memakai apa di sini? Kami hanya memakai silaturahmi atau ukhuwah Islamiyah. Jadi pengurus jamaah Masjid Muflihin, ko lah tapek nan maagiah judul. Ukhuwah Islamiyah, silaturahmi. Wala takun kal ainain, jangan kamu seperti dua mata. Mato ko a nan mambateh ko yo, Pak? Batang iduang, kan? Tapi lai bakatauan, lai ado toleransi mato ko. Ndak ado doh, Pak. Kalau barundo awak, Pak, takantuak mato suok, dah lalok bantai, ya, pulang di anak buah tu. Dah lalok, dah lalok. Ndak ado toleransi. Jan sarupo mato ko awak, Pak. Sakalurahan, sa-RT, sa-RW, satetangga, sakapling rumah, jan sarupo duo mato. Hendaklah seperti dua tangan. Karajo nan barek jadi ringan, kalau awak saiyo sakato. Barang nan jauah jadi dakek. Caliak dek Apak mato garagaji. Di kampuang ambo namonyo Ari. Ari. Cubo Apak caliak tilantang garagaji tu, tapek matonyo atau pencong? Pencong ka suok ka kida. Ndak tagok kudo-kudonyo doh, Pak. Tapi dek no basamo pulang pai no mambawa kaputusan. Tu ndak ado pai seminar tu, langsung. Ndak ado kayu nan karen, kayu balak, baniok, marantiah, kan? Putuih tu, barantaran kapi, kan kayu taba, putuih. Bang, kok putuih dek garagaji tu kayu, nyo basamo-samo mambangun ukhuwah. Kalau basamo tu ringan sajo. Siakang payah mikia, Bapak. Anu pikia siakang tu, duduak sorang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang, Pak, urang Minang. Lah satahun siakang bapikia nak putuih tu. Nak putuih. Bagaimana ni sebenarnya? Basampik-sampik sorang, basamo-samo lapang. Memang kata sindiran seperti itu ndak ada saudara kita di pulau itu. Pantun se beda. Urang sinan kalau kanai atinyo, pisang panggang dipanggang-panggang supaya enak dikasih kunyit, anak orang dipandang-pandang mau dilamar tak berduit. Urang Minang ndak mau situ doh, Pak. Si Kikih. Iya kan? Si Kikih tabang marau, enggok di rantiang daun surian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarang. Beda? Ha, itu, Pak. Tu pantun urang awak. Ndak ado batumpu tapek tu. Jadi, orang Minang ini banyak kata-kata sindiran. Nah, cuma awak kini, dek maso barubah, zaman batuka, awak banyak pai ka rantau, Pak. Sehingga dengan ka rantau tu, aka awak jalan. Sabab, kalau di rantau ko ndak ado padok, Pak, takanciang se mambayia 2000. Cari di rumah lah. Lai ka namuah sapaserakan sapanuah kampuang tu kanciang awak, kalau indak malu, indak ka main. Ado rantau ko ndak, ndak bisa. Jadi bapak yang di sini adalah orang hebat-hebat ini. Tandanya berhasil di rantau urang. Alhamdulillah. Api taruah ambo kalau apak marantau ko, jan jadi binalu, Pak. Jadilah sarupo anau. Ya kan? Kalau binalu, bah, takalo bamulo inggok manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang limau, urang bataduah dibao naiak, samalam diagiah lapiak, kok makan diagiah piriang. Dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian ari samakin rimbun, urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akie kato kasudahan kalam, inyo babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, kalahlah limau dek binalu. Mati limau ko. Di kalau di nagari urang, jan jadi binalu ndak? Jan jadi binalu. Tumbuahlah awak di tanah. Tanah tu kalau ditumbuahi, urek awak ka bawah, bartahan awak iduik. Walaupun jadi limau, jadi binalu, limau mati, awak mati lo. Karano makan manompang jo inyo. Akhirnya, binalu ini juga, tapi kalau jadi batang anau, Pak, kama pai awak tapakai di urang. Baitu, indak ado nan tabuang ciek. Ye, tirulah batang anau. Ba batang anau tu, Ustaz. Caliak di apak batang anau tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang mamakan sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamahan. A nan tak bisa dibuek jo sagu anau tu, lompong, tu karambia, kalamai nan gegek-gegek tu. Ni kan kalamai gegek. Ah, itu lo lah kalabiahan urang Minang. Urang Minang ko pandai mangalamai, tapi ndak amuah dikalamai urang tu. Ah, itu kalabiahan urang Minang. Ya kan? Mangalamai pandai, dikalamai urang. Ndak amuah, taimpik nak di ateh, takuruang. Jadi, ah, itu. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka galang, ijuaknyo lapiah ka tali. Ndak ado nan tabuang. Buah lamak mironyo manih. Kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno karabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangko jo iduik. Ado nan tabuang ciek nyo? Eh, indak. Tapi kalau jadi binalu, Pak, dipanggang urang kalau lah mati. Jadi batang anau indak? Ya kan? Begitu membangun ukhuwah itu. Apa yang kita perbaiki? Akhlak. Banyak na ibadah awak, Pak. Tapi akhlak itu mantiko, ndak ada guna ibadah. Setelah itu membangun syariah, sarupo nan ambo kecekan tadi. Nan paliang susah tu maramian musajik ko, Pak. Membangun sacaro fisik mudah. Bali tali sagitu, tanah sagitu, murah dek jamaah. Ambo 100 meter, ambo 50 meter, kecek jamaah nan kayo-kayo. Ya kan? Tapi untuk meramaikan masjid itu, melakukan terobosan-terobosan baru untuk generasi muda pengganti kita. Ya kan? Mati ulama nan gaek-gaek ko, cubolah Pak etong, maningga Buya Hamka, sia ulama nan setara beliau tu kini? Ndak ado, Pak. Ah, ini perlu kita pikirkan bersama. Kalau kito co alu kincia, ndak ado ka lalu ciek je. Alu kincia tu ciek ka ateh, ciek ka bawah. Bunyi kareh, karajo ndak ado. Tu alu kincia. Ah, kito tirulah mato gara-gara. Sudah tu alai. Orang-orang yang membangun ukhuwah itu seperti dua tangan, tidak seperti dua mata. Tarahum rukka'an sujjada. Setiap hari dia terlihat rukuk dan sujud. Kiro-kiro ado ndak urang mangaku Islam, pi ndak rukuk, ndak sujud? Ado ndak? Ada. Banyak. Dia Islam tapi ndak mau menjalankan syariat. Alasannyo macam-macam. Iya kan? Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, ado nan manyangkuikan jo niat, ado nan tak manyangkuikan jo niat. Nah. Mandanga kaji ko se, Pak, ado urang nan tak amuah, Pak. Ndak amuah. Bangun ndak pai ka surau, Pak. Kan ado ustaz awak patang dari kampuang nyo datang kamari. Yo ndak pai ambo doh. Baitu, kaji itu ka itu sajo nyo, kaji nan sari itu nyo, ndak ado nan baru tu deh. Tu alasan partamo tu. Alasan nan kaduo, kalau ustaz tu mangaji ka kamari, pitihnyo batambah. Kalau awak, pitih awak bakurang je. Karano awak maisi kotak impak je. Ka ma lo painyo. Secara lahiriah, uang yang dari dompet kita masuk ke kotak infak memang berkurang. Tapi lihatlah Al-Quran, dia akan bertambah. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang datang berbuat kebajikan, 10 kali lipat balasan diberikan Allah, paling tidak. Iya kan? 10 kali lipek, Pak. Kalau nan gadangnyo, 700 kali lipek. "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah sama dengan orang menanam satu biji. Ambatat sab'a sanabil, tumbuh dia tujuh tangkai. Fi kulli sumbulatin, pada setiap tangkai, mi'atu habbah, 100 biji. 100 kali 7? 700. Ado lo nan baalasan lai. "Ustaz, mangko ndak pai kami, mangko ndak amuah kami, nan dapek namo urang. Nan karajo ambo payah." Pak, tirulah gulo dalam bakarajo ko. Ibu-ibu awak ko ari rayo mambuek kue, ya, Bu? Ado kue samprit, ado kue mantega, ado kue bulu. Nan mamanihan kue ibu tu apo? Gulo. Pi lai tasabuik gulo? Nah, ado ciek gulo ko nan tasabuiknyo gulo-gulo tare. Atau bagian tapuang mah. Ah, putiah bibia awak sudah makan itu. Itu ciek. Kalau apak minum kopi, manih na kopi tu. Ndeh, Bu, banyak bana gulo. Indak manih, kurang na gulo. Ya kan? Tapi kutiko kopi tu sairiang jo gulo, ah, kecek urang, mantap na raso kopinyo. Gulo ndak sato sakali lai. Ndak dapek namo gulo lai. Mantap na raso kopi. Padohal nan maubah warna tu gulo. Jus. Jus pokat. Jus pinang. Jus jeruk. Jus naga. Nan mamanihan na gulo. Pi ndak ado jus gulo tu, Pak. Pi nyo saba se gulo ko. Ndak ado nan namo dek ambo. Ya kan? Tapi nan marubah raso pokat tu jadi manih ambo. Ndak baa dek ambo. Tapi kalau dapek urang sakik diabet tu bakarek kakinyo, nan salah gulo sakali. Sakik anu, sakik gulo. Ndak ado sakik kopi tu, Pak. Ah, gulo saba sajo. Ndak ada dia berkecil hati. Kama se dimasuakannyo amuah. Sidukuang anak ampadu tanah kan paik tu, Pak. Apak agiahlah gulo manih mah. Ah, tu gulo. Dia mampu mengubah rasa yang baik, tetapi namanya hilang di peredaran. Ya kan? Mako kito karajo apo sajo jan mancari namo. Ya kan? Carilah rida Allah. Kalau rida Allah dicari, Pak, sadonyo ka diagiah dek Allah Taala. Tu mangko doa Nabi mamintak sarugo tu, ndak sarugo jo mintak doh, Pak. Tadi dibaco dek Pak Imam, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka." Itu nan diduluan dek Nabi. Baru wal jannah. Kalau kita sudah mendapat ridha Allah, itu sarugo lah di tangan awak, Bapak. Di karajo ko mancari ridha Allah. Jadi ustaz sarupo ambo ko mancari ridha Allah. Jadi pangurus musajik mancari ridha Allah. Kok mintak pitih istri diagiah mancari ridha Allah. Jadi carilah ridha Allah, mudah-mudahan masuak sarugo. Bacaronyo bangun ukhuwah, bangun syariah. Kita tingkatkan itu. Itulah mungkin tausiah kito malam kini, Pak. Mudah-mudahan Allah maredai awak. Sapanjang ambo mangecek tadi, Pak, kok tasingguang parasaan jo lidah ambo. Kok luko di pisau tangan badarah. Duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh jo pucuak kapelo no sanang juo. Tapi luko di lidah sarik ubek no, Pak. Mambubuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain balipek dalam ari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kok ado parasaan apak, nan co kain caia tiok ragi tu, dek liulah lidah ambo mangecek. Dari ujuang kaki sampai ujuang abuak, ambo mintak maaf ka apak-apak, ibu-ibu. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Iya kan? Ibu-ibu, apak-apak ndak ado nan salah. Nan gak salah-salah tangguang tu lah ambo maafkan. Ado nan salah tangguang, Ustaz? Lai. Dari Padang, Ustaz, mangaji, talambuang-lampuang no tibo di jalan balubang. Iya kan? Awak lalok mandanga kaji, lai bataratik awak tu. Iya kan? Nah, tapi lah ambo maafkan. Mudah-mudahan ibu-ibu masuak sarugo sado. Amin. Ah, ka tangah lah jamba cako lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfiruka wa atubu ilaik.